Просто печально, да, вот печально вообще это, что так случилось. Жертва, мы все жертвы, они в том числе. Шайн дагахь, наверное, тоже что-то считали, что вот этот правильный шаг, этот правильный, где-то это проскочит, там, не знаю. Ца хаьа, ца хаьа, понял. Ненависть, я, к сожалению, как бы сожалеешь обо всём, вот как трагические вот эти страницы. К сожалению, что так вот получилось. И с нашими героями, и с сопротивлением, и со всем этим. Да, работа над ошибками должна быть произведена, как бы там, кто бы ни был, какая бы идеология ни была, что бы там ни было. Работа над ошибками. Если идеология виновата, то говорить, что она виновата. Если вот такие-то личности там преступники, то они преступники, значит, по-честному, как бы, честными надо быть, наверное. Не без ненависти, без эмоций, а как факт, что вот это, вот такие моменты, вот эти вот вещи погубили вот эту вот национальную идею. И мы оказались там, где мы сейчас оказались. Умар Сугаипов вийцира Абушланг ву. Умар Сугаипов и человек Басаева, нет, человек хьенан бара цо, да, Закаева, вот. Шена тӀевеанера в 2002 году. Басаев вен веза вай, короче, да, ас элира, шу дуьйцу дийца, шу хьерам ца дойла, да, са. СубхьаналлахӀ, хьо ма тамашийна ву, хьо ма цецваьлла. Лучше одного убить и сохранить народ, гуш дац хьуна бохуш цхьа. И цунах лаьцна хаьаш цхьанна хӀума дуй вообще, да, и хӀун ду, мила ду? Мне ца хеза. Ну, вот эти вот по крупицам какие-то вбросы нам всё-таки, получается, делают, да, вот так заметно, ну, кой, ну и вот так по крупицам, за раз чекхуш, может, информацию чекхуш. Скармливают нам какие-то моменты, скармливают или куда-то направляют нас, или направить хотят куда-то, или что, ну, те цигара цхьаьна вброс шеш, да, информации. Какие-то настоящие, действительные по фактам, какие-то фейковые. Да, иза Умар Сугаипов вуьйцуш нах буй хьо чохь вообще? Мила вуй цо вуьйцург? У нас аккордеонист был один, Умар Сугаипов, известный. Одноимённый однофамилец. Да, одноимённый волуш, однофамилец, одноимёнец волуш, то есть. До 2009 года яра и «Точки опоры» аьлла йолу цхьа передача яцара. И цунна чӀогӀа внимание тӀеяйта еза аса нагахь хӀунда аьлча цу чохь шаьш хӀун дуьйцу ца Ӏаш, цхьа цунаш дийцина аса наха. И чохь, короче, хьалгӀаттал, Умар, хьалгӀаттал, хьо вистхула, хьо вистхула, вали, короче, Рамзан, са хьалгӀатта вогӀу чохь. Ахьа, хӀун дара, короче, дийца. Ша эца а эцна, короче, Асланин сотовый, ну, космический, алар цара, хӀун алар цара, короче, спутниковый связь яц. И яхьийтинера Масхадовна. Ах, короче, цо мел йиттина телефонный щиташ шена хьаяьлла, да, шара Лондоне Ӏаш ву цо вайна. И мел тоьхнарг Москва тоьхнера-кх цо, шайга и мел йиттина телефон Москва йиттинера-кх цо бохуш. Иштта и хабар дуьйцуш, иза меттехь дагавогӀу суна. Вот. И уже цкъа а вахана, иза и точка опоры чохь ву йоху, Абушлангов вуьйцуш волу Умар Сугаипов. Нагахь санна кхин цхьаъ вацахь. И, то, скорее всего, о нём он говорил, да, что Лондоне Ӏийна ву, и цкъа а вахана. Короче, и, скорее всего, Закаев цӀийне, естественно, цо вайна Закаев, по-моему, тоже в 2002 году в Лондоне вахана. Или третьем, он, я второй, он, короче, в начале был. Так, юха в девятом году и точка опоры. Цигахь, ну, цӀа яха а волу Омар, короче. Йо, и цхьаъ и гуча а ваьлла, цӀа вахана хиъна, юха вогӀучу хенахь. Уже чу ца витина боху иза, Англино чу ца витина боху. Это всё этот Муса рассказывает, да? Не, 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 вон, кхин цхьацца, кхин чӀогӀа информация тӀе ма хуьлу вай. А вот этот Абушланг говорит, что этот Умар Сугаипов, и ещё хӀинца видео, его хьовса деза вай, просто вай цхьацца момент игнорировать ю ца галнаш, кӀорда волу цуьнан, ладоьгӀуш даккха, и перескакивать ю важный момент. Цо боху, и Умар Сугаипов кхин цхьаъ веанера ша волчу, цо аьлларг цо галца ваьлла 2002 году тоже. Басаев вен веза вай аьлла. Короче, ша шу дуьйцу дӀадолу хьедолу шу, ю, да. А, вот цецваьлла, субханаллах. Короче, и цхьаъ вен вина, короче, къам спасти дан гӀоле ма ю вайн. Цо вайн еш, деш дерг доккха зе ма ду, элира шега бохуш, да. А этот Умар Сугаипов, ю, къуно йо. Цхьа цуман хеттарш дан волавелира со цхьацца, ну, по своим связям. Иза 98-го года дӀавахана ву. Или 99-м, по-моему, 98-м аьллитина цунна сайга. Цхьа раненый боец, я ца Лондоне дӀавахана ву иза. Масхадовс вахийтина ву и циге. И он там стал его представителем, короче, ну и маьждигашкара ахчанаш хьалаайош. Аха. Или и бехо, ну, куда уже, хӀун дина бехвийр ву цо цӀа вахана, кадыровцийн Ӏаш волу стаг. Аха, Басаев вен гӀоьртинера, вейта вайга цхьаьний вейта аьллера, Баса, и вот и сброс, и цу Абушланго хӀунда дина, вот и цуьнан, юха интересно, и сброс, ну. Кху дуй, цкъа хеза а вац иза, да, вот нигде, вот никто нигде не упоминал его. Теперь откуда-то выскочил. ХӀинца цара лелош дерг хӀун ду, последний месяц-полтора. Цара шайн ма хуьллу, короче, цӀераш йохуш, нахана вообще бицбелла болу нехан цӀераш йохуш, и бехк бекъа дац, и распространить бан ду, и шадерг, тут не один, тут это тоже, тут тоже был бохуш, дац, и цхьа спискаш ма яхье ваша гучуйолла даса бохуш, церан. ЖамаӀат яхьий, вуй иза, и шариатский судья ши даса, и приговор ши, и цхьацца начальники, командиры и так далее, да, шайга слиттина. Вот уьш гучуйолла аьлла хезчахьана дуьйна, и они хотят разделить вину. Раньше они это не считали виной, а славой, славой делиться никто не хочет, понял? А вот когда эта слава превращается в обвинение, так хочется разделить его с как можно многими личностями, чтобы его, короче, обесценить, эту вину, понял? И он ду цара иза долийнарг. Да, тоже логичная версия. Ламанхой, но Кавказ центр яц, цу чохь дийшар ас, цу чохь видеош яр дукха ю, где-то 2007 дала иштта ду. И цхьа ву цигахь Ӏумар бохуш. Со Хаттабин конверт хьайохьуш, со иштта причастный хилла. Йоху зона ву цигахь, зона вийча хала мошко вуй, Грузияца нохчо ву кхуза. Йоху цо подложить йина Кавказ центр чохь язъеш ду кхин хӀуманаш. Ша Шамиль Басаев яра, ша дерг йо Ӏомет хуьлу, Киевехь вийра, и зона цигахь вийра. Юха Ӏумаррий зоний, юха цхьа ФСБшник, цхьа гӀалгӀа ФСБшник цига йида, йида цигахь чохь. Цхьа Турцехь шайн. Иза оцу хьалехча, ну, цара, может, цара кавказцара цхьа пропаганда хилий иза, большинство пропаганда ма хуьлий церан. Шаьрга чохь дуьйцуш ду-кх, бакъдолла дац. Иза Ӏумар цӀийне хилларг, Люкас, а ешнехь хьуна дагаяхьа. Иза Ӏумар цӀийне хилларг мила ву боху цо иза статьяш чохь? Зони кличка хилла дац, Грузера цхьа нохчи ву. ТӀаккха иза, зонаса подложить йина боху цо Кавказ-центро. И на два разведки болх беш хилий, грузинская разведки, цхьа кхечу бохуш. Йоккха зона ма меттиг, цхьа кхо-диъ шо хьалха дара моьттина. Киевехь дара и цхьана, эккхийтара и цхьа, расстрелять йира шен машен тӀехь хьавогӀуш. Иштта хӀумаш дара-кх цигахь яздина. Видео а ю цигахь. Цхьа гӀалгӀачу ФСБшко Ӏумаррий, зоний къамел деш охьаховшийна. По-моему, Турцехь ду-кх уьш. Цхьа провокаци, цхьа интрига ма язйи. Хуьйцу. Хьуна тӀе карийча, Кавказ-центр чохь. ТӀаккха ша дерг ду, иза яра дукха суна ас ешна. Вот Лама оттуда еший, а вообще про эту Сагаипову, то, что в интернете есть, в открытых источниках. Ас еш яц, ас нахе хиттинера. Цара дийцина долу хӀумаш дац. Шен хезнарг и дац. ТӀаккха, а вуьшта и Сугаипов, ас интернет чу ешчу хенахь, иза цхьа статья тӀе нисвеллера со, сан ши кӀира хьалха дара иза. Начальник охраны ваьхара, я не охранехь хилла бара, цо Масхадов. Телохранитель. Телохранитель. Да, да, телохранитель, да, точно. Пишут, что Британию не пускают подозреваемого в покушении на Закаева. То есть он пытался покуситься на Закаева, его туда не пустили. Короче, и цӀа вахана, цӀа а вахана, хьавеана боху иза, тӀаккха юха ваханчу хенахь, короче, шозлагӀа вахана, то ли кхузлагӀа вахана хаьа цунна, иштта ваханчохь юха вогӀуш, тӀаккха сацийна уже дукха тӀех нахала а ваьлла. ХӀун яра сан, уже ЧГТРК, иза каналаш чохь, и хӀун олу цунах, и точка опоры чохь выступать деш, да, сан иштта нахала а ваьлла. ТӀаккха уже, видимо, ЗакаевгӀара цхьа арз динехь, хӀун динехь, короче, сацавайтинчух тера ду-кх, получается. Интереснениг хӀун ду, хӀинца хӀокхо дуьйцург дац, вот Абушлангс дуьйцург, ши Зуковой, хӀун олу цунах, раскаяние яц цуьнан, иза дӀайолаелла йолу дуй. И чохь дуьйцург. ХӀокхунна тӀе хӀунда вахана хилла, вот интересно, дуй, Шамил вен, хӀара мила, кто он такой, со хӀокхунгара къурба даьккхина веш хилла иза, я хӀокхунна хӀара Турцехь ву, Шамил цӀахь ву. Короче, так, это как это интересно, вот, цуьнга хаттарш дан йиш яларе, да, если. Он лишь написано, что он замешан в причастность к убийству Умара Исраилова. Вот это хьалха хилла телохранитель. Ага. Он тоже туда причастен был, и Сагаипов. ХӀинца 2002 год, да, цигахь интересно, хӀун ду? Иза хенахь Масхадов и стаг ма вай, и Омар. ХӀинца цо дуьйцуш долу 2002 год, а это не человек Закаева. Кхин цигахь кхин хӀун дара суна хезнарг, из вот этих своих источников. Закаев, и, короче, я 2002 год, я суд йолу хан юй, ну, политический. Ну, короче, ну, хӀуза экстрадировать, ву аьлла цуьнан, да, то шел, короче, из процесса, да, и, короче, гӀаскхаш цуьнан судиться деш вара иза Лондоне. Экстрадиция йира иза, короче, дош мотт каг гугиш бу волуш. Короче, иза, и дӀа ца тасийта суд цигахь, он там что-то на Шамиля начал гнать, получается. А, судья, ишти Шамилс, короче, дина шен дерриге баьхча тера ду цо. А это Умару не понравилось, бохуш дуьйцу. Понял? Так, и цхьа Закаев цуьнан дов далийра боху, цуьнан после суда дуй, короче, вовшей дон дац. ЧӀогӀа бистхилар хуьлуш, иза меттехьа, юкъаметтиг галелира боху церан. И это вообще никак не сходится с тем, что говорит Абу Шланг. Потому что хӀокхахь Абу Шлангса, человек Закаева бохуш вуьйцуш ву иза, а наоборот, короче, цигахь цо и судьяхьа суна хезарг, Закаев цӀине Ӏоттавеллар боху Омар. ТӀаккха хӀинца вайн ма хаьара юха из вот этих, из интернет чуьра источникаш цӀине Закаев вен волчуьра сацвина ву ма бохий иза, кхетий? ТӀаккха хӀинца и сброс яц, иза Абу Шланго йина йолу. И ю суна чӀогӀа интересно. И хӀун аьлла йина хилла, хӀун Ӏалашо ю цу цигахь хьалаяккхинарг и сброс ечу хенахь. И Басаев вен веза вай аьлла, ша волчу вине бу. ХӀара волчу хӀун дан вохуш ву иза, короче, вен везаш хилчи, Басаевна кӀело еш хилчи, Абу Шлангега хӀун дан хоьттуш ду, ведда араваьлла волу Басаев цӀахь ву цу хенахь, Масхадов дийна ву, 2002 год. Вот и цхьа ю-кх путаница. Цхьа теледебаташ хилла боху церан, цига ЧГТРК тӀехь. Вот Сугаипов с каким-то Ахтаевым. Надо поискать это видео. Сугаипов Хьусен, коьрте Къуръан диллина волу Джамбетов Хьусенний, Хамбиев Мухьаммад ву моьтту суна, со цхьана видео тӀе нисвеллера, информаци лоьхучу хенахь. Чингиз волуш, главных ролях Ӏаш. Иццехь, короче, Ӏумар нагахь вистхилар цигахь, иза цхьа ца ваьлча денбан вистхуьлуш вацара уже, цхьа, хьагуш ду, векаш верг, массарал чӀогӀа векаш верг и вара. Джамбетов вара цигахь, цхьаьнгге дош ца кхочуьйтуш векаш. Вот, так, кхин хӀун бахарий? Цигахь хӀун ду бахара? В этом споре участвовал, и, короче, хабар муха хезна ду хаьий вообще, из Закаеви, из Омри дов даьллера аьлла долу хабара. Из юкъара, как этот разговор вообще вышел, хӀара вац Польшехь хилла волу в те года, цхьа представитель ву ша бохуша, хӀара вац Рамзан Ампукаев вуй. Вот, Рамзан Ампукаев там как раз участвовал. Он был свидетелем, и он, вот через него этот, видимо, этот разговор вышел в люди. Им кхечу агӀора арадаьлла хила мега, но вот, и хабар дац, суна тӀекхаьчна хабар, иштта цигахь арадаьлла ду бахара. Короче, нам предстоит ещё многое узнать, да? Дукха ду хьуна цигахь кегийр дезаш просто. Предчувствие. ЧӀогӀа дукха хӀумаш ду кегийр дезаш. ДӀадижина ма дара церан уже. Шен дӀа а дижина, уже всё, дӀа чекхдаьлла аьлла, папку закрыли, дело закрыто аьлла, уже кечбелла бара уьш. Цуьнца гӀуллакх бала кхочуш стаг вер вац, короче, всё уже, да, цо шо гӀарех уже. Уьш уже ӀуьнкӀар хӀиттина Ӏаш бу. Царна гуреш шен кхин ма кхин езаш яц, цара нах уже всё, уже усыпить дина дойла вай аьлла, успокоиться а дина Ӏаш болу и раз, короче, дац. ХӀун дийр ду, ца хо, иштта хуьлу, ца моьттучохь гучудолу. Исламофобаш ӀатӀийна шайн нормально, всё нормально, дӀадирзина ма дара церан шадерг. Уьш аса демократиш юьйцуш цӀа. Удугов написал новую статью. Читали вы? Цун цель хуй такая. Короче, вообще цхьа национальный хӀуманаш дуьйцуш ву, со цецваьккхина со. Национальная идентичность, цхьа образование хила еза, цхьа, короче, чеченцы растворяются, там, теряют идентичность, там, хуйня там, короче. Ну, иш еза. Короче, он это говорит, пишет, пишет, и в конце всё равно, короче, ориентир, это, короче, божественный ориентир хила еза, короче. То есть я как понял, он общепринятые тенденции, которые сейчас в интернете, в обществе чеченском гуляют, и что, есть бума белиш, галстук, маршал ду, туда-сюда, короче, начали вместо салам алейкум. И вот на этой почве, короче, подхватить, на, и в конце всё равно шпинек чутух, я чутух. Цель статьи вообще как бы непонятна, ничего такого он как бы не сказал. В стиле Темишева долуш ца гон, ша дерриге полностью, и цун характер. Ну, переобувается, да, переобувается. Статьяш язъеш вац. И если не сам Темишев, но как минимум соавтором вон цигахь. Ведь переобувание дошло уже до главных идеологов. Сначала мелкие переобувались там, теперь уже главные переобуваются. Название мое. Чеченская диаспора в Европе на распутье. На распутье каких дорог? Ца олу? Да. Даже заговорил о моратории на участие в чужих войнах. Ну, один из наиболее острых тезисов, который выносится на повестку дня активистами диаспоры, призыв к мораторию на участие чеченской молодёжи в иностранных конфликтах. Это что, это, этот, Закаевский, они собирались и против участия в конфликтах, или что? ХӀун хилла, что-то мы пропустили. Ду, ИГИЛ я бохург белларш бац, царна задним числом применить йиш йолуш ду, и цо. Ты дукха делаешь, ты, говорю, б-бой, ты, да, короче, это, участие конфликта, в них диктации. Съезд хилла вай на днях КӀирнах цхьана. Сан съезд хилла, хӀума хаьа шуна. Вот и цунах лаьцна юьйцу моьтту суна цу статья чу. Вот съезд какой-то был. Цхьа гулбелла. Сулейманов, там ещё кто-то был. И видеош дӀасакхийсаза хир ю, и до 22-й годехь. Швецехь хилла йолу съездийн видеош тоже по чуть-чуть, по чуть-чуть, иштта арахуьйтуш ма яра цара. Вот он в конце пишет, он сам вот фамилию под эту статью не поставил, но понятное дело, да, там. Чеченский вопрос остаётся одним из наиболее чувствительных нервов постимперской России. Так, для самой диаспоры ситуация предельно ясна: либо переход к долгосрочному институциональному строительству и отказу от роли разменной монеты в чужих геополитических играх, либо постепенная маргинализация и окончательная утрата субъектности. И вот он, видишь, как он загнал в рамки, да, либо это, либо это, значит, манипуляция. Мы, как будто другого пути нету, как будто нет демократии, нету Конституции 92-го. И дальше он пишет: в итоге главным остаётся вопрос, на каком фундаменте должно строиться здание чеченской субъектности? Готовы ли активисты чеченской диаспоры выйти из 25-летней парадигмы безрезультатных и бессмысленных скитаний и вспомнить, наконец, что законы этого мира подчинены не ЕС, Америке или ООН, а Господу миров, который уже определил путь к истинному успеху? Ну, значит, технично. Начал за здравие, закончил за упокой. Дарий иза, мудрый, и дукха цо динарг. Это кто пишет? Ну, этот, Удугин. А, понятно. Ну, да, цхьа Путин, это вот цхьа выбор. А если не Путин, то кто бохуш, цхьа перед фактом ца хӀиттабора нах. Да, выбор йоцуш санна. Или мы вот это, или мы вот это. Как будто Конституция яц къоман хаьржина, я кхидерг дац, кхидерг дац. Или мы вот это, или мы вот это. Поэтому надо выбрать путь, который определил Господь миров. Всё, короче, никаких ООНов там и так далее. Блин, и съезд хилла боху, в статье он пишет, какой-то съезд вот этот был, да, диаспоры, там, какой-то активистов. Они там решили участие в чужих войнах демографически истощает диаспору и подрывает моральную легитимность национально-освободительного проекта. В общем, короче, дика дац, вред это, короче, вот участие в всяких войнах. А как вы тогда до сих пор поддерживаете вот эти шейха Мансура, Дудаева там на стороне Украины? 300 тысяч готовы немедленно принять участие туда-сюда. Это что? Это куда делось? Ну, как всегда, в своём репертуаре клоунада продолжается. А вот что пишет. Утверждается, что рекрутёры, работающие в диаспоре, вовлекают молодых людей в добровольческие вооружённые группы, а в итоге чеченцы приобретают репутацию наёмников, становятся врагами третьих стран и теряют стратегическую автономию. То есть они никогда сами рекрутёрами не были, да, типа того? Ну, да, да, да. Вот тактика Тумсо Абдурахманова-то очищаться. Там, ну, я, как то, да, я не я, и корова не моя. Ну, типа вот он цитирует, ну, как бы комментирует вот эти декларации съезда, который недавно произошёл, где-то вот, и комментирует, я шу из в этой статье. Цара хӀара боху, хӀара боху. Абдуллах Анзоров герой вуй хьан аьлча? Вац, сам вац герой, бахара. Типа вопроса: Крым наш? А чей Крым? Просто сожаление, вот в чём, знаешь, вот это вот, как бы, неприятно, что в нашем обществе вот эти вот баккхий нах, там вот серьёзные нах, там ветераны сидят, Селхана цхьаъ а дуьйций, тахана важа а дуьйций, кхана третий а дуьйций, цхьа иштта вахуш цхьа. И они как будто бы не замечают, когда ты позавчера говорил одно, погибли определённое количество чеченской молодёжи. Потом ты вчера говорил, когда другое, снова погибли. А теперь ты сидишь, короче, и тогда это, короче, это не так, вчера это не то, сегодня вот так, короче. Я не знаю, значит, там у них там какая-то взаимосвязь логики в голове какая-то не работает, какая-то признак деменции, там, хӀун ду те цигахь. Ну, это просто показывает цели их работы конечные, их цели их деятельности вообще с самого начала. То есть это как у Темишева. Он вроде такой, короче говоря, непосредственный, нейтральный, а на самом деле, если глубоко копнуть, он только и занимался, что создавал провокации для уничтожения чеченцев. Тут основная проблема в том, что мы ведёмся на всё это. И угар главная проблема. Вай ду в спячке, вай цара ихьош беш вуй, которые не различают, шайна тӀехь лелош дерг хӀун ду. И ю проблема главная, невежество. Ца хьовсар, ца эшар, ца Ӏамадар. И шайна чу юьтучух дуьлларшах теша а тешаш, цара боху-бохург деш, дӀаэгӀар. И ю проблема. То, что ихние программы, ихние схемы, они срабатывают. Вот проблема. Почему срабатывают? Почему на других не срабатывают? На соседях не срабатывают, в других странах не срабатывают настолько массово. Вот тут главный вопрос. Всему ответ, на всё воля Аллаха. Иншаллах. Это не вы, это на то воля Аллаха была. Вчера такая воля Аллаха была, сегодня такая воля, завтра другая воля. А в основном Аллаху алям. Да, и бойтесь Даджала. Попытались, да, вот полностью по пути Аллаха, там вот это всё, вот это, путь прошли мы, да, вот кодекс приняли, низамы, исламские эти государства, всё в соответствии по Коране и Сунне, полностью, 100% чекхдевлла-кх вай. И что теперь вот, сейчас какие-то разговоры странные они ведут, да, как будто бы мы этого никогда не делали, надо сейчас это сделать. И результаты налицо. А что мы теперь? Ещё раз повторить? Значит, мы ещё сомневались, значит, нечистый был наш ихсан, ихван. Ӏайса, турецкий мотт, за иштта оццул дика ма ца хаьа суна. Нормально кхета, кхетна оццул цхьа бийца, жима бахьанаш ду. Нормально. И мотт нагахь санна конкретно хууш бацахь, суна культура эзар юьйцура, хӀун аьлла хета хьуна? ХӀун до церан культура? Хьайн культура Ӏамий, и гӀоли ду. Суна сайн культура дукха дика йоьзу. ТӀаккха сенчул гӀазкхийниг йоьзу суна, сенчул турецкий дика йоьзу аьлла хета суна, хаац суна. Даже гӀазкхийчул гӀоли йоьзу суна турецкий, туркашениг. Мотт оццул шера хаа безаш бу нагахь санна хьуна чӀогӀа дика йовза и церан культура. Иштта аьлла хета-кх суна. Маттах доьзна дуккха а хӀума хила хилла. Пхи-ялх шо хьалха оццул дика ца йовзара суна. Сенчул йовзара, но хӀинца къаьстина дика йовза. Хьо Турция ву? И дика делла хаттар дара. И дика делла хаттар дара. Ӏайса, номерш хийла масийттаза хийцина ас. И казахский номер лелийра ас специально, чохь гучу йоккхуш. Французский лелий, немецкий лелий. Тайп-тайпана номераш лелийна ас. Специально. Ахьа соьга хаттар делла, хьо мичахь ву аьлла. Ас хӀинца хӀун ала деза? Ай, луъа гала. Ахьа хӀун аьлча хӀинца? Ахьа иштта ответить деш хилча, ахьа бакъдерг дуьйцур дац. Аса просто культура, церан мотт буьйцинера бара, Турцехь хилча ма Ӏемар ду хьуна. Гена а ваьлла, хьуна Ӏама бохуш, хьо иза дӀаволаваларх, хьан коьртачохь хьуна Ӏама моьттуш ду, на самом деле. Хьуна ма хууш дац. Вуьшта проблема ю шу, шайн коьртачу хьаьвзинарг шайн бакъ хиъ даьлла моьттуш дац. И ду гой, гӀазкхийн культура юьйцу, турецкий юьйцу, нохчийн культура юьйцу, ба. И ца хууш верг хьан веш хьуна, уже хӀумма ца хаьа хьуна, хьо къарлур вац. Хьан коьртачохь юьйцу хьуна, кхетий, юьйцу аьлла хета. Коьрта и дац, иза-м коьрта дацара, коьрта кху ду, вай цхьатера даьхкина долу хӀуманаш, уьш цхьатера дохуш долу хӀуманаш. И шу ду вай, вай а туркаший цхьатера дохуш долу хӀуманаш. Ойла йо-кх ас, вай цаьргара хьаэца те, или цара вайгара хьаэца, я вай цаьргара хьаэца, и хаа деза-кх, и ю-кх интерес. Хьуна хӀун аьлла хета? Делла, суна со дагавогӀуш дина дерг дуьйцур ду, вай нахегара хьаоьцуш хьадогӀуш ду цӀа чунна. Хьалха вулла ца хаьа суна. Ала ма тӀаьхьа дисна вай, дисна. ЧӀогӀа тӀаьхьа дисна вай. Вай матте хьаьжча хуур ду. Цара нахегара хьа хӀумаш ма ду церан цхьана хенахь церан ца хилла. ХӀоранна иштта дӀа ду кхара дуьне. ГӀоле дерг хьаэцар хӀума дац. Бакъдолуш шек ву со цхьадолу хӀумаш вай туркашкара хьаэцна хилар. Жимма тешна а ву со. Тера доху дуккха хӀумаш. Дуккха, ну, доху. Бар, цигахь дийца, ца дийца хӀума дац. 700 лет Османская империя йолуш Ӏийна болу уьш. И 700 лет назад вай хилий цхьа империя, цхьа хӀума ца хилла, значит, цаьргара хьаэцна вай цигахь хӀун ду, вай чӀогӀа къаьхьа барх. Иштта хуьлий. Хьажалахь. Импери боху таханлерчу дийнахь, ойла йолчу. Нехан йолу метро ю церан, нахе еччина хьийна цара. Хьо дуьнен тӀехь гучу юкъа ма йоллура церан туркашийн хилла метро ерг, кхин ерг, аса-м бохург ду, цивилизацин хийра бац и нах. Иза-м понятно дара. Таханлерчу дийнахь цара ша бегге тоьгуш бу уьш бохкуш. Цара юкъадаьккхина хӀума хӀун ду те, церан производство хӀун ю те? Цхьаьнгара хьаэцнарг йоцург. Цара машинаш еш ю, цара корабльш деш ду, цара хӀун дина моторш деш ду бохуш долу хӀума нийса цхьа хӀума гучудаккхахьа суна. Эцу тӀулгаш юкъахь Ӏийна болу нохчий санна, лаьмнашкахь гергарлонаш долуш, эцу лаьмнашора нохчий санна Ӏийна болу, цара юкъадаьккхина цхьа хӀума хьаала хьайна соьга. Церан тӀаьхьа къематде масийтта эзар шерашкахь хилуьйту вай импери. ХӀун юкъадаьккхина те цара? Юкъадаьккхина хӀумаш дуьйцуш дацара вай, хьаьнгара хӀун хьаэцна дешнаш дуьйцуш дара вай. ТӀаккха эцарна гӀуллакх ца волу. Уьш хьуна ма моьтту продвинутый бац хьуна делахь. Продвинутый бу ца боху, шайн импери йолуш хилла и турк. Цаьргара вай хьаэца йоккха шанс ю, вайгара цара вай. Может, царна вай муьлш ду ца хиъна эцу хенахь, кхетий? О, гӀалгӀай шаьш самый древний къам ду, и шаьш къаьхьа дуй бохуш, вай цара дуьйла, вай юха тӀаьхьа иза пал вай шаьш а бийча. Пал ца волу цунах аьлла бара аса. Вай мотт ша бу цхьа орамаш сийний. Вайх таро бохуш бу церан мотт. Уьш тӀеман юкъа гӀертина бац, шайн жима къам хиларг тера. А вай хӀаллакьхуьлуш, тӀемо хӀаллакдеш, вай тӀемо хӀаллак ца дина, инзаре доккха къам хир долуш. Кхидолу къаьмнаш санна, ма дац вай вьетнамаш санна 80 миллион. Я кхидолу марокканаш санна, шу за 100 миллион. Уьш санна иштта дан ма дац вай. Вай хӀун до 2 миллион? Вай деба дитина дац, эца балхо гойтуй те вай? ХӀинца вайх гӀалгӀашха делахь къена миллионник хир ду те аьлча, суна вай хир долуш санна хета ас, оза беза ма ца боху, ну, хир ду, хила тарло вай, хӀунда аьлча вай гуттар а хӀаллакдина. А гӀалгӀай иштта хӀаллакбина бац. Церан уьш Ас вай хӀаллак ца дина ма ца боху, вай хӀаллакдина, вай тӀемаш хилла, Сибрех хилла, ас до просто хӀаллак, вай хилла хӀумаш ца дуьйцу ас. Просто вай ца хӀаллак дуьйцу вай. Вай хӀаллак вай долуш дерг хьалаьцчи, вай мотт къена мотт хилар, вай мотт ма бай ша, орамаш цӀена ма бай вай мотт. Цхьа хьадолуш долу муьлхха а, схьаэцна долу дешан орам цӀена, я аз долуш ду цуьнан кеп, я хӀун олу цуьнан, эца дешахь долуш ду цуьнан кеп. А иштта меттанаш хӀокху дуьнен тӀехь дукха хир ду аьлла ца хета суна. Уггар ша къена орам берг боцург. Короче, вай мотт буьйцуш на дияр. Например, хьалоцу муьлш бу вайн уллера черкеш мотт хууш ца хилла бая? Хила тарло. ХӀунда аьлча вай уггаре хьалха, вай мотт уггар древний буй хилар билгало. Хьа, хӀу, муха бохуш долу. Эца ди хӀу, хӀу, хӀу. И мотт бай эца адамийн хьаболуш болу и мотт, эцо гойтуьйтуш ду и, вай и мотт моццул къена бу. И дукха дара уьш дийцам. Шайн орамаш цӀена дешнаш долуш ма ду вай, ераш, ераш. Шайн куц-кеп хӀотталуш. Дийцина ца валлал-м ду. И ца тоьу хьуна, эца меттан къеналла хилар, цуьнан къаналла хилар. Мотт къена массеринаг бу. Цхьатерра. Аха, хӀу, хӀу бахарх, вукхара и ца алар, и цхьаллиг цхьа бух бош, цхьа доказательство юй? Английский мотт я хьалаьцна, китайский мотт хьалаьцна, шай, хӀу тӀаккха мотт ца хууш Ӏийна, Ӏийна резко дешнаш придумать дина цара. Церан ма бу эца агӀор дӀабахана, и цхьацца дош Ӏемаш, цхьацца дош нислуш иштта. Хеде хӀораммо жим-жим, зарас вахьа хӀу шуна, Ӏам бай вай мотт, хӀара дош хӀара-хӀара ду шуна, хӀара дош хӀара-хӀара ду шуна бохуш, Ӏамийна цхьа мотт бац лор. Жим-жим, жим-жим иштта хьабеана бу Ӏемаш, Ӏемаш. Хеде, кхече дешнаш хьаэцна, вайнаш хьаэцна шуьра ду. Цхьана хенахь иштта адам дукха а ца хилла, вовшах. Может, цхьана хенахь цхьатерра мотт хилар бу, юха дӀадекъа а делла ду. Цхьадолу адам дехьа дӀадахаш, сехьа дӀасакъаьстина, цхьа эзар шо даьлча а тоьаш ду мотт хийцабала. Вайнаг, вообще хийцабелла бац, и хӀун динг дац, и бохург дац. Например, любой уллера гӀалгӀайнаг, вайнаг ду, кистинчу ва муьлш бу, дехьа бац бийча, цхьана хенахь цхьа мотт хилла гуш ду, дукха а яц уже, мел йоккха разница ю. ГӀалгӀайший, нохчий наггахь гӀазкхийн маттахь ца аьлча, вовшах кхета а ца кхета, кхета йо. ДӀасакъаьстина шаьш ма бац, 200 лет даций, 300 лет даций, гӀалгӀай къам хилла даций бохуш шаьш ду шу. Ай мотт, значит, эццахь цхьаъ хилла вай, а хӀинца за 300 лет и мел чӀогӀа хийцабелла ойла йо я. Наггахь переводчик веш. За 1000 лет вообще до того хийцалу мотт. ХӀинца лет ца хийцабелла. Хьалкхуьуш долу кегий бераш шайн дешнаш ду-кх уже нохчийчохь. Тхо кегий долуш ца хилла долу дешнаш. Муьлхарг долчохь хӀуниг олу цара хӀинца, примерно масала баса. Хьо дӀаӀаш тхайн шарбен ца олуш Ӏаш ву, дӀаӀаш ойлахь массо беро олий, мичара даьлла хӀуниг. Со тӀаккха тхайн ойлахьара дуй бохуш Ӏаш ву, гӀалахь долу нохчийн мотт Ӏамош цхьа Инстаграм чохь ву и цхьа накъост. Эцо тӀаккха цина, эцо эцу чохь бах, хӀуниг ца олу, муьлхарг олу. И хӀунда бах цо, значит, цигахь ду иштта вайн поколение, шай-шай дешнаш юкъа долу, хӀинца даг ца догӀу суна, иштта разный дешнаш ду-кх шай-шай. И хӀора поколение жим-жим хийцалуш буй. Хьайн дедена хууш болу мотт хьуна а ца хаьа, кхетий хьо? А ялхолгӀа да хьо улле хьа валийна дӀахӀоттича, может, хьо цунах дика кхетар вац, кхетий хьо? Мотт хийца ца ло боху бакъ дац. Хийцалуш буй. 200 шар чохь, 300 шо хилла ца Ӏа. Вай бацбийча, и ша хӀинца багарбинарш, И гӀалгӀай кхин берш. А, гӀалгӀай. Бацбийча кхин генара бу хаьа суна. А гӀалгӀай. Бацбийча вай шиъ, цхьа, вай дистхила дуьллуш вообще кхетар дац вай. ГӀалгӀай шиъ более-менее кхета вай, но гӀалгӀай вай яц цхьана хенахь цхьа къам хилла бохуш хилча, и хӀун хан ю ала? Ма хала кхета хало ду, бацбийчех кхета атто ду. Ма-дарра аьлча. Ду дера, хи бацбийча лам дӀа бош вай сехьа долчул тӀаьхьа мел хан яьлла суна ца хаьа. Ну, гӀалгӀай ша вай дӀакъаьстина дукха хан яц, ма хаьа вай. Нис ах маттахь, аьлча, нис ах оцу маттахь дешнаш, гуьржий дешнаш тӀе йолуш бу уьш, бацой буьйцу ас. Оцара дуьйцучух гуттар а кхетар воцийна хаьа суна. Я со кхетар вац чомахь. ХӀинца гӀалахь хьо, тхо цхьаьний кхин ду, эцу бацбийчаш цӀийнийн. И цара буьйцуш болу мотт а жимма акцент хилора цара, вай санна бийцора-кх цара мотт. А шу Уьш кисташ буй техьа буьйцуш, кистинчаш волуш буй техьа? Кистинчаш буьйцу, кистинчаш вай йоккха разница. Ба, хӀаъ, кистинчаш бу. Нормально, дукха хан яц, дехьа бу. Уьш 19 векехь, хӀо имам Шамил волчу хенахь дехьа бу уьш. А бацой цигахь кхин а хьалхе дуьйна Ӏийна бу. Ткъа церан зударий хьабалош, дӀабуьгуш, иштта цхьа эбелла таханлерчу дийнахь ах мотт а ца бисина церан шайн маттахь. Ткъа и грамматика хийцаелла церан, шаьш деш долу къамел гуьржий матте бирзина, ах дешнаш цернаш ду цара лелош, ах вайнаш ду, амма вай мотт санна ца буьйцу цара, уже гуьржий санна, и, хӀу яр, морфология олу цунах. Иштта цига дӀатаьӀна ю церниг гуьржий агӀо. Нийса бац цу. Кистинчаш дехьа бевлла дукха хан яц, уьш дехьа Ӏийна. ХӀинцачул 4000 шо хьалха йозанаш хила ма хилла, хилий адамаш лелош, массерий ца хиллехь. 4000 шо хьалха грузинский йоза хилла, йоза нохчаша лелийна долу йоза грузинский лелийна меттигаш ю, хьадийцарехь. Но тӀулгаш тӀехь кхин-кхин цхьацца яздина долу дешнаш нохчийн маттахь дешнаш ду, а йоза грузинский ду. Хенаш йистинчу хьадийцарехь, 4000 шо хенаш ю боху цунна, моццул теша веза суна ца хаьа цунах. Алар доцург, хазар доцург. Хьалха цхьа хӀума олу ас. Сан денана иза, ну, в начале 20 века йина иза, где-то, 1910-х или так. Вот, цу хенахь ю иза. Цунна я еша ца хаьара, я язъя ца хаьара. Я шен подпись дӀа а ца хаьара. Хотя хӀу яра, хьуьжаре леллера иза, цу хенахь хилла йолу хьуьжаре, хӀо совет Ӏедал даьллий дац. Ӏарби элпаш, алфавит йовзара цунна, гӀазкхийн маттахь еша, язъя хууш яцара иза. ТӀаккха совет Ӏедал долуш мел чӀогӀа использовать деш яра, массанхьа школаш, газеташ, кинош, ну, къада ма дарий. И вообще бала бацара цунна. Царна тӀе ван волу аьлча, хӀинца грамматика хилла хир ю уьш лелош. Амма массара лелийна хир ю аьлла ца хета суна. Цу хенахь гуттара а, хӀунда аьлча ломахь Ӏар-вахар муха ду хаьа хьуна, хӀора дийнахь а ахь доккхуш долу Ӏуьйре самавалар царна буьйсанна дӀавижжалц къин хьегнехь валла везаш ву хьо, иначе хьуна маьӀиг юкъа хир яц. Цу хенахь массара лелийна хир ду аьлла ца хета суна, цхьа хьолдай буй цхьа хьалхара дӀалелаш нах, иштта цхьаъ хилла хир ву, цхьа бӀаьвне охьа цхьаъ хилла доккха хӀума долуш аьлла, иштта цхьа ойла ю сан. Иштта ца хила мега иза. И суна хетарг ду ас дуьйцург. ХӀаъ, тахьлера наха, вайн массарна дуьйцуш хеза, ши класс яьккхинарг вара, пхи класс яьккхинарг вара, кхо класс яьккхинарг вара. ТӀаккха оьрсийн маттахь вист хила ца хууш верг дуккха а вара. Ца довзара и, довза мо довза. Ахь хӀинца ма-аллара, Ӏуьйранна и сатосуш дӀаволло, вала хӀоттийша боху беш, дечиг чудерзо деза. ТӀаккха даьхни цуьнан тара вай еза, мангали лела веза. ТӀаккха массо а мел долу и гӀуллакхаш дагардо аьлча, хан ца хала хьалхара ю-кх церан. Шайн деда хиллехь, дедеда, уьш дагабохуш верг и мила валахь, таханлера баккхий нах, и баккхий нах жимма башхалла къаста ма яллой. Иштта и башхалла царна къасталуш хилий, шайн хен чохь, шайн дедедайш болу хенашна. Шуна хӀун ала хета?